Atan wwiɣ-ak tizana. Wali-k teččeḍ idammen ass-agi ɣef qadum-ik. Ax, s wis meqqar ma akka i teḥma. Ad k-tserreḥ ur kul idmaren-ik. Am ifk Rebbi ṣṣeḥḥa. Ncallah. Ula ṭṭbib yenna-yi-d ilaq ad tesseḍ merra merra akka tizana. Ilaq ad tesseḍ kul ass, telha tizana. Acḥal ssaɛa? D 4 d uzgen. I Nura, tnejmaɛ-d neɣ mazal? Ur ɛad d-tewwiḍ. Mani d lawan, ur tettɛeṭṭil ara. Ula d lɛaṣer ur ẓriɣ ara ma yedden neɣ ala. Lɛaṣer tura kan i yedden. Isew tura tizana, niɣ alma semmḍet ay amɣar. Hak. Teẓriḍ d acu ttmennaɣ a tamɣart, d acu ssarameɣ ar Sidi Ṛebbi? D lxir, ncallah. D acu? Ad waliɣ Nura-nneɣ d tislit, terked deg uxxam-is, ass-nni ma teqsad lmut, ar lǧennet qsada. Ay amɣar, acu d-tewwiḍ lmut tura? Tura kenwi win i ihelken ciṭuḥ, ad d-isseɣli lmut ɣef yiman-is. Imezwura-nneɣ qqaren, lmut d abrid ur nexli. Mi ara d-testeqsi, ḥedd ur izmir ad s-yerwel. D ṣṣeḥ. Meɛna annect-agi deg ufus n Ṛebbi i yella, mačči deg ufus n bnadem. Ssarameɣ kan teɣzi n leɛmer, ncallah. Amin. Teẓriḍ, bɣiɣ ad m-ǧǧeɣ yiwet n lewṣaya. Tagi d ddunit. D lxir, ncallah. Ad am-d-ǧǧeɣ Nura d lamana, ad tḥarbeḍ fell-as, ad m-tt-id-ǧǧeɣ ɣer yiri. Ɛuhed-iyi s Ṛebbi ma yella kra i tt-ixuṣṣen. Ass-agi, ay amɣar, ur iban ma d ddwa-nni i k-irwin neɣ d acu. Aql-ik ad d-tkecmeḍ di leɛmer nniḍen. Kkes aɣilif i wul-ik, kkes aɣilif i wul-ik. Ad ak-qqareɣ sew tizan-ik, sew. Ih, a tamɣart, yella wacu ur teẓriḍ ara. Acu? Nniɣ-am ɛuhed-iyi s Ṛebbi, tagi d ddunit. Ɣas kkes aɣilif i wul-ik, ay amɣar. Ad k-ɛahdeɣ. Ula d keččini. Sew tizan am akka teḥma. Ala keččini i sɛiɣ ddunit-agi. Sew. Ṣaḥit, ṣaḥit. Ṣaḥit, ass-nni ad tferḥeḍ ula d kemmini. Ncallah. Ma terked. Ncallah, ncallah, ncallah. Am ass-a ad tezweǧ, ad nefreḥ s warraw-is. Ad ɣ-yesɣezzef Ṛebbi di leɛmer, ncallah. Ncallah. Wagi d le plan. Wagi d le devis. Le pli, la soumission. Yewjed ad t-déposiɣ. Voilà. Allô? Mselxir a Mesɛud. Urǧiɣ ad d-tessiwleḍ, ur d-tɛawdeḍ ara. Tura lefṭur, umbeɛd ad nefṭer yiwwas. Ini-yi-d, sselɛa-nni teẓram-tt-id neɣ ala? Teɛǧeb-awen kra? Ah, yelha. Ssuma, wellah, ma ẓriɣ. Ala, mačči akken nehder, xaṭi, umbeɛd ad nemɛawad, yak? Ad k-d-ɛawdeɣ umbeɛd. Anɛam. Ali, mazal-ik ur tettruḥuḍ ara? Ala. Ziɣ tɛedda d 5, nekk mazal ur ffiɣeɣ ara, yerna ččureɣ d lecɣal. Ad ruḥ ad ɛeddiɣ. Ar azekka, ncallah, ad d-terremt. Awa yeẓran tilufa-agi i tkecmeḍ akka. Ay agad ad tpaseḍ yiwwas. Taxi! Acu ur k-d-nniɣ ara? D acu ara ɣ-d-tiniḍ? Ad teg Rebbi d lxir. D lxir, d lxir. Ur teḥṣiḍ ara anta i d-mmugreɣ ass-agi? Anta-t? Tin akken i ǧeɛleɣ truḥ, ziɣ ijmeɛ-itt lmektub, yerra-itt-id lmektub. Anta tagi fi d-hedreɣ? Nura. Ur tecfiḍ ara ɣef Nura? Yelli-s n Dda Muḥend. D almi i d-tɛerḍeḍ ass-agi ɣer lqahwa. Wakken ay d-tiniḍ, mlaleɣ-d yelli-s n Dda Muḥend. Wa Ɛebdelqader, a tura tbeddleḍ. Mačči d ass am yiḍelli. Tura tesɛiḍ axxam, tzewǧeḍ. Ad ak-ibarek Rebbi, ɛni mi d-tesmektiḍ belli zewǧeɣ. Ttuɣ. Ḥṣiɣ belli zewǧeɣ. Alamma tenniḍ-iyi-d. Seg targa, terriḍ-iyi-d ar ukucmar. Ala d tameṭṭut tinna ur zewǧeɣ. D kečč i tt-yextaren? Ma ḥṣiɣ ɣef wacu tt-xtareɣ. Tesɛiḍ lḥeqq. Tuɣeḍ-tt akken ad txedmeḍ ttawil i leɛmer-ik. Tesɛiḍ ṭumubil, idrimen. F wacu? Acu i tebɣiḍ? D takka n ddunit. Amdan ilaq ad yexdem ttawil i yiman-is. Ilaq ad ixdem i tmeddit-is. Ur leḥḥu ara kan akkaki. Ɣef wacu yeɛni tebɣiḍ ad zewǧeɣ yid-s? Ɣef zzin-is. Ah, berka, Ɛli, berka. Tugiḍ ad testaxreḍ twaɣyin-ik, ha? Ayɣer, acu xedmeɣ? Ma tebɣiḍ ad thedreḍ ɣef imawlan-iw, ulac acu sen-xedmeɣ. D nitni i iḍelmen. Ih, ḍelmen, axaṭer gguman ad tt-id-xeḍben, ḥeqren-tt meskint. Ḥeqren-tt imi d yelli-s ugellil. Hata. Rnu ur tettu ara, nutni i d-ssufɣen seg uxxam ɣef liǧal-is. Almi ten-tewwiḍ ɣer tmeqbert. Ur tewwiḍ ara ssmana gar-asen, wa deffir wa. Ha? Nekk i ten-yenɣan. Nekk i ten-yenɣan. Acu akka tebɣa ad d-tiniḍ? Mmuten, yewweḍ lajel-nsen, ad fell-asen yeɛfu yerḥem. Mačči d nekk, nekk xḍiɣ. Ma tebɣa ad d-tiniḍ daɣen ɣef uxxam, ula d lḥeqq-iw kan i yewwi, d aya. Tezzenzeḍ axxam. Tewwiḍ lḥeqq-ik, ha? Aṭixer a wayla medden. Aql-ik-id am ugellid deg uxxam-ik. Lameɛna keččini mazal ur d-tewwiḍ ara s lexbar. Ɣelḍeɣ imi d-ruḥeɣ ɣur-k. Kemmel lqahwa-agi weḥd-k. D lewhayem. Ur zmireɣ akk ad fehmeɣ amdan-agi. Anda ara truḥeḍ akka ɛni? Ad ffɣeɣ ɣer berra, yewwet ciṭuḥ ubeḥri. Nniɣ-as ɛni d Nura ara truḥeḍ ad temmagreḍ, ad tt-id-teẓreḍ. Iruḥ lḥal tura. Ad tafeḍ tekcem s axxam. Ḥader iman-ik ɣef ubeḥri. Ruḥ ad isahel Rebbi a gma. Mačči d lɣerḍ-iw. Tekka-d sennig-i. D-yaweḍ wass anda ara tfehmeḍ. Azul a Dda. Dayen tefra. Qqim. Amek? Txedmeḍ akk ayen i k-d-nniɣ? Xedmeɣ akk ayen i ilaq. Tikkelt-agi, ad yeɣli ɣef xenfuc, ulac akk leslak. I kečč, theggaḍ-d ayen i ilaqen? Tḥerceḍ, a? Tessneḍ nnfeɛ-ik. Ur ttagad, ur ttagad. Ur k-ttuɣ ara. Rfed lamana-inek. Anṣuf yes-k. Azul. Yid-k l'inspecteur Ḥanafi. Yella kra ḥwaǧeḍ? Bɣiɣ ad k-id-seqsiɣ ma ulac aɣilif. Irbeḥ a gma. I tura mi tebɣiḍ ad t-tessufɣeḍ seg uxxam, sani tebɣiḍ ad iruḥ? Iruḥ anda s-yehwa. Nniɣ-am ɛyiɣ, ɛyiɣ, ɛyiɣ. Imi teɛyiḍ ad t-tessufɣeḍ seg uxxam, ɛni d arbib-ik i k-wwiɣ? Nniɣ-am ur ḥwaǧeɣ ara ad t-walint wallen-iw dagini. Wagi d axxam-iw. Ad xedmeɣ akken yehwa, yiwen ur yi-ttalas. Acu yellan ɛni? Ɛeddi, ɛeddi, kcem. Acu i tt-yuɣen daɣen? Ulac acu yellan, nniɣ-ak kcem. Acu txedmeḍ ɛni? Nniɣ-ak kcem. Ata yewweḍ-d Muḥend argaz. Ha? Mmi d argaz ifen irgazen! Ihi tura ad twaliḍ amek ara t-rreɣ d taɣaṭ. Acu k Ramaḍan? A baba, dayen di leɛnaya-k, mačči ḥala mi slan-aɣ-d lǧiran. Wi bɣan ad d-isel, yesel-d! Slet-d a medden! Nniɣ-awen dqiqa ur tuḥwaǧeɣ ara ad yezzi dagi! Ffeɣ-iyi syagi a ccmata! Ur yetteffeɣ ara, ula d netta d axxam-is! Ad twaliḍ am ass-a azekka! Tebɣu neɣ qqim! Ihi tura ad twaliḍ! Ma d kemm i iḥekmen neɣ d nekki! Ffeɣ syagi! Nniɣ-ak ṭixer-as i weqcic! Ffeɣ syagi! Kkes afus-ik balak ad tennaleḍ! Nniɣ-am ffeɣ syagi! Yemma! Yemma! Ayi! Yemma! Yemma! Allô? Ouais, aql-iyi da. Ad nemlil anda akken nuɣ tannumi. Amek a ṭṭbib? Ur ttqelliqet ara iman-nwen. Teslek, ḥemdullah. Meɛna lukan ternim tɛeṭṭlem ciṭ, tlaq ahat ur teddir ara. Tuli-yas aṭas. Meɛna Allah ibarek, mazal-itt teǧhed yerna tesɛa lkuṛaǧ. Ḥemdullah. Kem-iɛuzz Rebbi a ṭṭbib. A ṭṭbib, nezmer ad tt-nẓer ciṭuḥ? Tzemrem. Meɛna ur ttɛeṭṭilet ara aṭas. Ilaq-as ad testeɛfu ciṭ. Yerbeḥ a ṭṭbib. Ɛṭikem ṣṣeḥ. Attan da. Ayi. Ayi. Tesleḍ-iyi-d, d Malika. Ur ttagad a yelli, ulac acu yuɣen. I gma-m anda yella? Atan dagi ɣer tama-m. Aql-i ɣur-m ay. Ur ttagad ara. Tin a mmi k-yecqa ara. Ttarra ara ar wul-ik. Akken yebɣu yili lḥal d baba-k. Ur ttqelliq ara iman-im a yelli. Kemmini steɛfu kan, d ayagi. Ayen a mmi, d ayagi i d-yefka lmektub-nneɣ. D ayen a yemma. Ttu ayen iɛeddan. Awi-d ukan kemmini ad d-tekkreḍ ɣef iḍarren-im, tuɣaleḍ s axxam bxir wa ɛla xir. Fell-am kan i netqelleq. Wama ur ɣ-d-tuqiɛ lmeɛna deg yiwen. Ur d-qqaret ara akka. Akken yebɣu yili d baba-twen. Baba i d-yettenkaren ɣur-neɣ kul ass mebla sebba. Ula umi-t. Akka xir wala kter a yelli. Acu mazal ad yili nnig wannect-a? Lukan yella d acu kem-yuɣen. Amek? Ur ixemmem ara i wannect-agi? Zemreɣ ad ruḥeɣ ad tt-ẓreɣ? Ih, atan tura ɛeddan tarwa-k. Smeḥt-iyi kan. Ilaq ad testeɛfu. Dqiqa kan a ṭṭbib, di leɛnaya. Teẓram belli les visites sont interdites en ce moment. Ǧǧiɣ-kum kan mi ẓriɣ tetqellqem aṭas. Meɛna ilaq-as ad testeɛfu. La tension-ines mazal ur tṣubb ara akken ilaq. Yerbeḥ a ṭṭbib, ad nruḥ. Ay, yella acu teḥwaǧeḍ? Ulac a yelli. Azekka ṣṣbeḥ zik ad kem-id-awḍeɣ. Ḥader iman-im, yak? Ih. Atan ihi nekkni ad nruḥ. Ad kem-neǧǧ steɛfu kemmini, ya. Ur ttqelliq ara iman-im. Ṣaḥa a ṭṭbib. Ttqelliq ara iman-ik. Attan gar-aneɣ. Ṣaḥit a ṭṭbib, ad k-ibarek Rebbi. Ruḥet di lehna. Ncallah teẓriḍ acu ɣef txemmeḍ a Si Ɛemmar. Mačči deg wannar-nneɣ ara tleɛbeḍ. Ɣas henni iman-ik. Kul yiwen ad ilɛeb deg wannar-is. Akka nemsefham. Ayen yellan, aql-aɣ da. Yusef. Aql-i la k-ttṛaǧuɣ. Allô? Saɛid. Anda akka telliḍ? Ḥwaǧeɣ-k, tzemreḍ ad d-truḥeḍ tura? Saɛid, ha. Ruḥ-d, aql-ak ttṛaǧuɣ. Ṣaḥ. Akcem. Ḥaḍrat. Atan dagi Si Lbacir, yebɣa ad k-iẓer. Sekcem-it-id. Aslama-k a Si Lbacir. Ahla. Amek i tettiliḍ a Si Lḥamid? Aslama-k, labas? Allah yesselmek, labas. Rriḥ. Ṣaḥḥit. Ihi? Tagi, acḥal ayagi? Wellah, acu ara k-iniɣ? Idhem-aɣ lweqt. D acu, ass-a ɛeddaɣ-d ɣer ucunti, nniɣ-as, rju ad waliɣ Si Lḥanafi. D tamezwarut kan i bɣiɣ ad k-ẓreɣ, ah. Lɛeslama-k a Si. Lɛeslama. Lɛeslama-k. Dɣa mi k-id-yewwi Rebbi, bɣiɣ ad k-d-iniɣ yiwen n lamer. Lxir. Atan deg wagguren-agi ad d-iteddun, ncallah, qrib ad ffɣeɣ ɣer retraite. Belbaraka. Ncallah a gma. Iseḥla lehna. Lḥemdullah fell-ak a sidi. Allah yesselmek. Taluft-nni yelli. Amek ara s-teḍru? D acu ak-iniɣ a Si Lbacir a gma? Ulac anda ur qellbeɣ ara. Ulac amkan ǧǧiɣ, ulac amḍiq ǧǧiɣ. Ẓriɣ, taqsiṭ-agi teɛna-yi akken i k-teɛna seg wass amezwaru. 28 sna, ulac nnhar ur xemmemeɣ ara fell-as, neɣ stehzaɣ, neɣ. Lukan am lebɣi d nekk ad tt-ikemmlen. Allah ɣaleb, mačči deg ufus-iw. Walakin, l'enquête, atan ad tt-ǧǧeɣ i kra n yilmeẓyen, Allah ibarek, ttekleɣ fell-asen, d nitni ad tt-ikemmlen. Ma yella kra i d-ibanen, ad k-id-xebbren, ncallah. Kkes aɣbel. Ncallah ya Rebbi. Akka i d-tenniḍ. Ur neǧǧi amkan. Ixef lxiṭ ur d-iban. Ad tt-neǧǧ i Rebbi. Netta ad d-yaf tifrat. Sebḥan. Akka. Ad tsemḥeḍ kan a Si Lḥanafi, nekk ad ruḥeɣ, nniɣ-ak ad ttedduɣ ɣer ucunti. Ilaq ad waliɣ axeddam. Mazal lḥal, tura i d-tewwḍeḍ. Ala dayi kan. Wellah ḥerṣen-iyi, ilaq ad ruḥeɣ. Akken k-yehwa. Ihi ǧǧiɣ-ak lehna. Ad isahel Rebbi. Beslama.